Teni ruduwe grade bu samong kanu lukani tut bise tisi keni pngase tisi dungta keni iye. Nungaram Yesu angpe angmeni nu Yerusalem shlebwe sangdiye. Ang batise ni nung hu antna nunggu. Ang wa bwe tong sano nu ang ma wedu bwe sangdiyami. Bwe wa dang buarat ang ma loami ke. Nangasre Yesu nu me panglap Yerusalem alara awe ang peni nu madumo ang nu ramnang seri nang alea milano nu chini ditra hubua ke ang ri ang rap ri nang asha ke sang ri dehu lao ni gu ang nu ramnang seri nang alea milano nu chini ditra hubua ke ang ri ang rap ri nang asha ke sang ri dehu lao ni gu ang sang la malon bua rat ang ni nu Yerusalem sang pat athang nu la amma shumni me phangwa nongum thing nu dong ang nu smutchuri dehu rong nu ang ma kha gu tha ma no nu ang ma sang rit gu rit ma no nu aldawe ang ni la lon bua ang kha tha ori sang be nu ang sin nut ral nut alwe nang ang yi athango khari sang dai ang sang yang bua khat ang ni athi ami we khat ang me ang sang ase a phawalam nga ni sang yadu dasha ewa shai ma we khat ang me ang sang ase a phawalam nga ni sang yadu dasha ewa shai ma Napeo ngani nu narat nu natasha sorry na sang la an sha alowe angi angni sang pawalam nga sang ela shae nga nu phe chumtha arawe sang nani me sha shoma alowe iwe angi alo kha sang angni msingo we khat ang nu angni nang thi du yichi nu Nasaret mering sang loami ang nu ang ni opowe lang pang kha nu ale ang me mang nu ang net adong kha yadang te sang be msungo we sang be grai mong sa long le lun nu